500 in kɔŋ. Mi cikɛ ro̱o̱diɛn jiɛc wä gaan mandan luäk. Bi kul duɔth ni cieŋ waw kärɔ. Cɛ dee ŋuɔt kueth ni bä. Dee kul thiec ni ɣöö ŋu ci duɔth kɛ cieŋ waw. Kä ŋu bit kɛ käm. Dee kul a ni dan. Ku raan mi guur jɛ bia ri liŋ ciɛr dee liŋ kueth ni jɛ. Dee ri liŋ a dundun ruac yɛn jɛ. Gar ji̱ cieŋda thilɛ nɛy duɔ̱ɔ̱r. Kä mi cieŋ ci cieŋ waw lar i̱ kɔn bakɛ biɛt te nɛy kɛ mal. Ni rɛy ran kä ruaadɛ di yɛ kui̱c mi lot cieŋ waw da̱a̱ŋ. Kɔn ji̱ cieŋda ni cieŋ waw kɛ gua̱a̱th i̱ ci ŋäc yɛn ɛ ɣöö cikɛ yiëëth kɛ yɛn Nuɛɛr diaal. Cikɛ yiëëth kɛ yɛn Nuɛɛr diaal. Cakɛ nɛk kɛ yɛn diaal. Tekɛ kɛ 2 month yiëëth kɛ na ku tuɔk mac kɛ yɔt kɛ cäŋ 31 kä pay 7. Kɛ cäŋ kä 1 kä pay 8 cua mac wut kulɛ ben kɛp cu dec wec kulɛ ben kɛp. Lɛl kɛ rol wä declare. Ni kɛ ji̱c path in dɔŋ wëë ni kä 20 mi tëë wi̱c. Läŋ nɛy Nuɛɛri thilɛ mi cakɛ lɛl gar. Ca liŋ. Kä ni mac wak ɛ ci mac wak cäŋdan kä Nathɛr ni kɛ ɛn day one ni wak ɛ mac. Nuɛɛr kɛ li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ räth puɔ̱ɔ̱n. Kɔn ni in te raari kä Western world mɛn ni in te kä Africa kɛ li̱w. Canɛ räth puɔ̱ɔ̱n kɛ ci kɔn ɛ gɔr. Inin ca lat nak kɛ gaat kɛ mɛn kɛɛl deni ti dit tin daap na kä thɔɔl jal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cäŋ cɛ ti yɛk ti wanɔ. Ciɛ kɛn gat kɛn la security tin kula jäl kam na. Ci duɔ̱ɔ̱r ka cop. Gar kɛ lia̱a̱ ni ɛ kɛl thil lia̱a̱ gɔaa kɛ lia̱a̱ jiɛɛk. Ɛ nyin gak kɔn ku nak ji̱ cieŋdan kä Nathɛr. Ɛ jɛn ciɛ ta̱a̱ yɛ nak na kä Maiwut. Thilɛ mi ka̱n lɛl. Kɛ ɣöö mi nak kɛ ciek. Ɛ nek raan ciekdu ciek gar kä guur ɛ ciek ŋäc ciek ŋa ŋuŋu. Ɛ cɛ la cross fire. Nak jɛ ŋa̱ckɛ a ba cɔk a ba ji̱t rɛt na gat in ti ji̱t a ba ŋot kä ba ji̱t kɛ liɛr. Guiy yɛn ɛ mi tɔt ci cieŋda. Kä nɛ ŋa ŋuŋu mi ŋa̱ckɛ ŋa ŋuŋu kä ŋä nɛk jɛ la ɣöö ciɛ ŋa ŋuŋu ŋäc jɛ. Kä nak ɛ duaŋ mi ci duɔth. Larɛ kɛ yiëëth nyɛn gaat kɛ rɔ cɛn bi jal. Ba bi näk kɛ ɣöö gua̱n ŋa ŋuŋu. Kɔn gaat cieŋ waw tin te raar. Ruac ni kɛ ji̱ cieŋda. Ɛ kɔn ni mëë ci wä a wä. Ala fast. Let it go. Kɛ ɣöö tëk jɛn ciaŋdɛ ɛ up and down. Kä tëk kua kiöör kɛ riɛt tuɛt kɛ ni jɛ kɛ riɛt. Kɛ bi na kul wä kɛ wä. Mi cɛ gɔ̱a̱ŋ ba ric. Mi cɛ dhal kɛ riɛt ti kɛ rom bi lia̱a̱ ben. Ti ni ruac kɛ ji̱ cieŋda kɛ run diaal ti pal lɛ jɛ. Jak ni jɛ kɛ wä ɛ mi cir kɛ nɔmɔ. Raan bä la loc dua jiɛk ɛ ci luuth kä mi ŋot kɔn cieŋdan ɔ. Ɛ cieŋ ɛ inci. Thil lɛn mi jiɛn kä cieŋ waw ti kɔn guäth ni kɔn. Kä ca kɔn nɛk ɛ Nuɛr kɛ liɛw. Jɛ ruac ɛmɔ ti ni thi̱n. Ɛn mi cir kɛ nɔmɔ. Ji̱ cieŋda mɛn in thia̱a̱n ni mi ci lɔcdiɛn tɛth. Ti ni jɔɔk mi cir kɛ nɔmɔ jɛ ni ni thi̱n wän cieŋ waw kɛ ruac ɛmɔ. Ɛn min dee kul lar yɛ yɛn Nuɛri. Lat in ca lat a ji̱ cieŋda ni cieŋ ca̱a̱ny. Kɔn ci ni guic yɛ mi rɔŋ ɛlɔŋ. Yɛ mi jɛn min dee kɔn lat. Kɛ nhiamdan ni kɛ riɛk mi gua̱n tɛɛr. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö ŋa̱a̱n mandan kɛn gaa duany. Den räth kiɛw nikɛ. Ɛn kui̱c ti raar tekɛ bɛrɛ kɛ jäpɛ. Dee rɛ dhɛɛp kɛ ni dee lɔ pa̱a̱r ti ca gaat kɛ mɛn bi lɔ jek. Dee kɔn luäk nikɛ. Ɣöö dee Nuäär dɔ̱diɛn dee mac dee tɛn lɛth jɛ jɔɔk Nuäär kä dɔ̱diɛn. A cäŋ guiɛ ji̱ ŋäc ŋɔak ni wen. Dee nyoth ci ti thɛ pɛl kɛ cɛ jɔɔc. Ɛn in dee ku la thiec ni ɣöö mi lät mi cie nɔmɔ pɛl puɔ̱ny gua̱n tɛɛr nhiam nath. Bi wi̱i̱ yuat ni jɛ ram mi la Nuäär dɔ̱diɛn. Luäk ni in dämandan go̱o̱r kɔn luäk dämɔ kiɛ ŋak ni jɛ thi̱n. Ku bi Nuääri cu ruɛt ni rɔ. Ɛn in banɛ benefit thi̱n banɛ kulɛ jek ni ŋu. Kɛn gua̱n tɛɛr ɛn kul te nhiamdan. Ɛ wee ci moc in jɛ kɛ can. Ci rep ni power ɛ ŋi̱i̱c jɛ kiɛ kui̱ jɛ. Kä mi ram ti lɔcdɛ ɣöö yɔt ni ja̱ŋ mac ɛn puɔ̱ny jäŋkä. Ka kä Pagak. Dhɔr in ti ja̱a̱ŋ thi̱n. Derɛ kul jɔɔc. Ɛ ɣöö mi ci yɛn guic i̱ gaan mandan cikɛ nan wi̱ni mi kä pek kɔn mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Kuanɛ ŋuɔk gat kuanɛ clear. Dee kulɛ jɔɔc. Bakɛ tɛr ko̱r kɛ yɛ kɛɛl kiɛ bak lɔ ŋak ni yɛ thi̱n. Kɛnɛ ɣöö mi cak kulɛ ŋot nyuur kɛ dee kulɛ jɔɔc ɣöö nɛ gat i̱ lot kɛnɛ. Tin lat yɛn yɛn Nuääri dee kul tekɛ ruɔ̱m. Kueth kɛ nɛy kɛ ɣöö guic nɛy yɛ kä liŋ nɛy kɛ kä thɛmɛ lar nɛy. Kä raan mi ca moc riɛk. La luɔc ni jiɛn kɛ ruac. Mi thilɛ nɛy percentage kä yɛ. Ciɛ mac wut puɔ̱nydɛ mi bo̱o̱t na tëëkɛ 98%. Kä bo̱o̱t i̱ bo̱o̱t kɛ kɔn mëëdan. Kä population kɛ cieŋ waw. A kɔ pɛlɛ nɔmɔ. Kɔn mi kɛ kɔn nɛy ti thil luɔt. Cɛ kueth mi kueth kɛ nɛy diaal mɛ gaat ti tiɛni. Raan mi buɔ̱ɔ̱n jɛ. Cɛ ruac jɛ. Ci del ruac kɛ jɛ bä. Cäŋ lar ni duɔr jɔw di bum wä di luɛc liɛc. Sorry. Kɛ wä buɔ̱ɔ̱n jɛ. Mi cakɛ nyuurɛ ŋu kɛn ar jiɛ jɔ mi cakɛ biɛt mi thil ni luɔt. Kɛ thuɔ̱k la lat kɛ ɣöö kui̱c thokdan mɔ. Kɛ ciɛ rɛŋ kɛn cieŋ waw te population thi̱n nɔ kä Gaa-jaak. Ɛ mi ci cieŋ waw nyuur kä cikɛ biɛt. That is why guic yɛn mɔ thil White Army Gaa-jaak mi jiɛc rɔɔdɛ. Kɛ kui̱c rööl bunyni nɔmɔ. Mi kɛn cieŋ ja̱a̱n duɔl lɛl thi̱n. Thilɛ mi dee pa̱a̱th kɛ ɣöö kɛn la population a rööl bunyni. Kɛn ji̱ gual gɛy teny. Pɛrɛ kɛ ɣöö kui̱c thokdan ɛmɛ mi kɛn cieŋ waw duɔl lɛl. Bi gɛy ɛ gam kä bi rɛɛŋ rɔɔdɛ jiɛc thil Gaa-jaak dee rɔɔdɛ jiɛc. Cɛn lat kɛ ɣöö raan dhuaar mɔ. Diɛw yɛ mɛ yɛn dee yɛn gua̱a̱th tɔɔt ŋa̱c. Yɛn in bi nɛmɛ guic kä bilin. Mi ci gaat rɛŋ rɔ nyoth ɔ a cakɛ nɛn kä video. Kɛn ni ti tekɛ nikɛ mi kɛn kɛ wee. Gua̱n nyoth ɛ ɣöö dee damandan dee luäk ni jɛ nikɛ luäk ni la thuɔk. Ɛŋu kɛn kɛ wee. Kä mi go̱o̱r kɛn ko̱r ɛŋu pɛl kɛn Pagak kɛn guäth ɛŋkɔ. Tëë ja̱ŋ mi tekä jɔkɔ kä tëë ja̱ŋ mi tekä kä Maiwut. Ɛn puɔ̱ny jɔkɔ ɛn kualɛ yɔan mac kɛɛp ɛ gat yɛn mi gat Gaa-jaak mi gat cieŋ ca̱a̱ny. Kɛk tuny ca löŋ. Löŋ jut ro̱o̱lan kɔn Gaa-jaak tëë ram mi dee kui̱ cäŋ gat. Cu kulɛ ben i̱ ja̱ŋ wec ŋu. Wec ɛn dee löŋ jut ɛ ja̱ŋ thi̱n. Cu kulɛ ja̱ŋ, cu kulɛ ben i̱ ja̱ŋ ɛn te wec ɛmith. Gar ji̱ cieŋda. Cieŋ ca̱a̱ny. Wuni yɛn ɛn i̱ carɛ. Carɛ, carɛ wi̱i̱dun. Wee naŋ yɛn kɔn thi̱n. Kä mi go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Kɔn ci nɛ go̱o̱r. Thilɛ mi go̱o̱r ni. Kä cɛ dee mi ri ɣöö tëë mi dee yɛn lɛl. Ciaŋ kuɔlɛ bɛ garɛ. Kɛ ɣöö tin lät yɛn kɛ. Guic nɛy kɛ, kä liŋ nɛy kɛ. Kä guic nɛy jiɛɛdiɛn. Yɔ nɛy lar nɛy duɔ̱ɔ̱r. Mi nɛy bi nɛy. Bi yɛn i̱ guic i̱ ca ignore yɛ, i̱ buan kɛ yɛ. Yɔ raan i̱ lar duɔ̱ɔ̱r. Ɛ yɛn i̱ yɔ̱ŋ ni yɛ, i̱ kɛ kuɛɛdu. Kä tin lät yɛn kɛ. Gar cikɛ ti rɔ̱ŋ gar. Kɔn thil mi dhal ni nɛy ji̱ cieŋda. Thil mi dhal ni nɛy rɛy cieŋkä. Tämɛ dee ci tuar dämandan ni ka̱ŋ jɔak ka̱ŋ jɛ jɛ tuar in la larɛ. I̱ gɔɔyda ca loc nyuɛɛn nhökda kɛ wec. Ca jakä dual pälikäda ca kɛ luɔc thok mɔt. Ɛ jɛn dee kulɛ ci ta̱a̱n ti cieŋ waw thi̱n. Nhökda kɛ dhɔran kä ɣöö dhɔr ci tekɛ riɛk. Bi ram mi kui̱ carɛ mi ci guic ɛ bɛr. Bɛ guic ni wä tëë mi dhal ni. Kä dee yɛn cu ŋa̱c bɔ a ci mɔ a yɛn ji̱ kɛny bɔ rɔ cak yiëth yɛn mɛ yɛn nuɛɛr ɛn kɔ. Thil ram mi kɛn nɛk kä cieŋ waw kä yɛn wi̱i̱ diaal kä nuɛɛr. Thilɛ do̱r mi kɛn cieŋ waw nɛk kä thilɛ do̱r mi kɛn cieŋ waw raan nɛk thi̱n. Kɛ ji̱ kuec kɛɛr tin kula ji̱ bin tiɛɛw. Ɛ kɛn kula tiger tɔ ti thuk dhuɔl wuni cieŋ waw ji̱ wec kä mac wut. La jɛ wi̱i̱ a lony kɛ Fangak kä bɛ ben kä Lɔw kä bee kä gaat mac jiök. Kɛ tumän bi dun ram rit. Ɛŋu nɛ kɔn cieŋ dan a gar. Cieŋ ram kɛl thil ram lar ni duɔɔr ŋun nɛ kɔn ji̱ cieŋ dan gar. Kɔn lany kɔn i̱ tëk. Kɛ wi̱c dee thok kä cɛ thil pɛl, thil gat palkɛ kä thil ciek palkɛ kä thil duaŋ palkɛ. Mi kan rɔ lany guay wä nɛ tëk jek thin. Ti cieŋ waw dee lat walɛ ti dee na rɔy kɛ. Kä mi tëë duɔ̱ɔ̱r mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ yɛn ji̱ gɔal ca̱a̱ny kɛ nɛy. Guiy yɛn rol Gaa-jaak mɔ kɛ yɛn dee wi̱cda luäŋ luny thi̱n ɔ. Tëë do̱r dee wi̱cda luäŋ luny ni kɛ ciɛ rɛŋ kiɛ kɛ ciɛ njan. Do̱r rɛw ni kulɛ dhök ciɛ nɛy. Tëë do̱r mi dee nɛy mi cäŋ ɛ inci dee nɛy ba̱ny piny. Kɛ raan dee kula yɛn. Ci nɛy dee mi lar bä puɔ̱n nɛy ni yɛ. Ci nɛy puɔ̱n ni yɛ cieŋ bä ci na liak ni rɔ. Kɛ yɛn wun ko̱o̱r ci nɛy puɔ̱n ni yɛ gar. Ta̱a̱ dun ŋuamɔ tëëkɛ meaning ɛlɔ̱ŋ. Ala wee ca kɔn dap kɛɛl. Dun wä min lät yɛn ɛ gar nyakɛ car yɛn cieŋ ca̱a̱ny. Nyakɛ car. I̱ thil cɔl i̱ yɛn gat ri̱c ni kɔ. Thil ram bä ciöt alar. Yɛn gat ri̱c ni kɔ tin ŋäc rɔ ti ri̱c ni kɛn dɛn. Mɛ kɛn ni gat tin ni jɔɔdan ni kur ga̱a̱c ni ma wä bin thil wä niɛn. Riɛk kɛ mɛ mi kuɔk thi̱n kɛ run ni jaak kɛ yɛ kä Mɛrkɛ. Kɛ nyuur la nyuur yɛn run wɛnɛ bɛr cia nyuur bi riɛk dhil tuɔɔk dhɔran. Kɔn ci ni nyuur thi̱n kɔn cieŋ waw kɛn ni nyuur thi̱n. Dun a tek kä ɣöö kunɛ kɔn ben ni ji̱ cieŋda. Tɔ̱tɔ̱ palä kɛ palä ta̱a̱ mɔ. A cieŋ lɛ la raac bä kä kɔn kä jɛ ro̱l kɛ liw mat palä yɛ. Yuɔth wi̱cdun piny. Kä tëk ciɛ min cɛ lar ni wän ɛ up and down. Mi lat kɛ ni ŋɔak, lat kɛ ni ŋɔak ti ca lat. Ŋäc yɛn ɛ wä ci yɛn ɛ kui̱c. Wä cieŋ na ŋuam wä ŋa thil ram mi kui̱cɛ. Ŋäc yɛn ɛ. Thilɛ mi dee kɔ gɛm ɛ bakɛ jiɛk ɛ bakɛ lat. Kɛ gua̱n lendan ni ca̱a̱ny kiɛ dämandan ni ca̱a̱ny kɔn kɛ kɔn cieŋ ciek. Ti community kɛl. Cieŋ ni dämandan ni gɛy lɛl nan ni jɛn ni kɛ ni puɔ̱nyda kä kɔn gaat ciek. Cia ni betray kä cia ni nyir hateful. More than any hate di ran nyir kɛ jɛ. Ɛn lɛ yɛn nɛy wi̱i̱ a ciöl kɛ cikɛ pa̱nykun ŋäth yɛn kɛ tɔ. Ɛn lɛ yɛn nɛy wi̱i̱ a ciöl ji̱ cieŋdan ɔ. Nak nɛy run dee kɔn jɛn lɛl yɛn nyɔk loc thi̱n. Kɛ ɣöö ni̱n te nhiamdan la riɛkdan. Mi ci riɛk ben i̱ ca kɔn nɛk kɛ 2013. Yɛn Gaa-jaak diaal cu yɛn lo̱k ku yɛn mobilize la̱t. Dee na kul wi̱c yi̱th kɛ jur ni kɛ ma ŋɔk. Yɛk yɛn wi̱cdun ci yɛn go̱r lat kɛ jɛ. But kɛ ɣöö ŋu lɔc a jak kɛl bä mëëdan kɛn ko̱r ben cäŋ ɛ yɔm kɛn ɛ cop. Ti ti cɛ kɔn tac mëëdan kɛ ruac i̱ ruɔ̱n ëëdan. Mi cɛ kulɛ ben i̱ cieŋ waw wee ci gua̱c kɛ kumɛ cu yɛn diaal united. Ɛmɛ rol buny. Ɛ cia nyɔk loc thi̱n. Mi ci riɛk ɛmɛ ben nyɔk ɛ cɛ ben nhiamdan näk ɛ gaat ma jiök kɛ dɔ̱muɔɔr. Ci dee pal näk cäŋ tëë mi lo̱o̱k kɛ jɛ mi wa thuk bi wä nikɛ bi dɔ̱muɔɔr lɔ jek nikɛ. Gar kɔn cieŋ waw ci lɔcda tɛth kɛ mi lat kɛ bä. Ci nikɛ yɛn nuɛrɛ. But ci na rɔ puɔth. Kɛ cäŋ dee waw nyuur walɛ ci yɛn kui̱c ni dee nyuur kɛ waw. Go̱o̱r ni ruac kɔn elder ni dhuaar. Pastor ni dhuaar. President ni dhuaar mɛ tin kula kua̱r wec. Ca nhɔk ruac ni kɛ na. Kä kɔn dee kulɛ tekɛ jath lɔaac tɔ. A cäŋ ŋun ni cäŋ raan cäŋ ci ko̱r luäŋ kä cie muɔr diaal mat thok. La ŋun ji̱n la ro̱o̱dɔ a thiec ji̱ ŋun la derɔ mi dee cie muɔr diaal mat kɛ jam. Kulɛ tuɔɔp ni nɛy kɛ ɣöö luɔc ni cieŋkä kɛ ni ci nɛy kulɛ nɛk kä ciöl yɛ nuɛɛr diaal. Ci kɛn ɛ gɔr. Kä la kɛn ɣä cäp ni mi dee duɔɔr kulɛ nyɔk luɔc rikä. Kulɛ ce̱tkɛ ŋun ɛmɔ. Ɛn ni kuk yɛn nɛ yɛn cieŋ gua̱ndan ni cieŋ ca̱a̱ny. Cɛ bi gɔaa cieŋ ɛn bi kɔn lath kuɛthɛ. Cɛ bi gɔaa. Ruac in cä lar mi daan kɛ yɛn nɛy la wi̱i̱ a ciöl naath ɔ. Bi yɛn na wä gɔr ti bi nɛy bi nɛk bia luak nɛy kɛ nɛk ji̱ cieŋdä. Ɛn in la yɛn a lɛl mi cien nɔmɔ. Ɛ wetdun kä cieŋ wa lɔa kiɛ luny cieŋ wa lɔa jɔk. Ni mi yɛn wi̱i̱ a go̱o̱r ji̱ cieŋdan gaat duany. Gaat pay mɛn gua̱ndan ni gaat ma jiök. Kɛnɛ nyaŋ ni yɛn wi̱i̱ a cɔɔl kɛ jɛ. Bia luak nɛy kɛ nɛk ji̱ cieŋdan. Ɛ wetdun wɛ dee ru mat gua̱n ti wa lɔk thi̱n kiɛ luny wa lɔak jɔk. Thiecɛ nɔ mi go̱o̱rä dee thiecɛ. Kɔn ba lak ɛ ŋɔak. Ba lak kɛ ŋɔak kɛn thil lat kä dak jɔ̱ɔ̱r kɛ naath. Ɛ jɛn dia thil pɛl kä kɛn yɔ. Kan ŋa̱c ɛ jɛn dia thil pɛl kä mɔ. Daa ɣöö mi nhɔk raan ɛ bi dhɔr te kɛɛl. Kulɛ yɛn a guic bä la ni̱n ɛ dee mi ji̱ nɛ ɛ lɛl kä raan. Bum ni ɣöö dee kɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔk. Ruac cia lɛl ɛ ji̱ cieŋda ci ruac gɔaa. Nyɔk car thi̱n. Mi wun ɛ a kiɛn ka̱n thi̱n ɛn ɛmɛ. Bi nɛ a kiɛn ka̱n thi̱n kɔn cieŋ wak bakɛ nyuuth thi̱n wi̱c ɛmɛ. Kɛn thi̱n cik bi look good. Bi kɛn upside down. A lar yɛ cäŋ bɛ wä lɔcda mi nɛ a kiɛn ka̱n lat la yɛn a lɛl ɔ. Bi ŋɔak jiɛk gaat maar. Kä bɛl nɛy ni yiec yɛn gaat ri̱c ni kɔt ŋäc yɛn kɛ tɔ. Ti dee bak kɛl wä kɛ bärɔw cop ti ri̱c ni kä bia rɔ ŋa̱c. Ci kɔn nɛy ri wun ti tit. Can mi dee ji̱ cieŋdan mi dee cuɔt ni kɛ piny. Mi ci na bi naŋ nhiam ci kɔn dee ŋuɔt jɔwdɛ. Kɛ kɔn rɛc kɛ kɔn la cyber. Ti dee rɛc ni na ti dee na nyuɔth mi kui̱c kɛnɛ kɛ can bi röl kɔkiɛn. Tem banɛ kual kɛ wɛŋ kɔn kɛ ŋi̱th kɔn kɛ tet kɔn kɛ lat. Dee lat ni development. Dee lat ni duel wal. Cieŋ ti ŋɔw la na naŋ nhiam kɛn dee lat. Can dee lat ni ɣöö i̱ bi na nɛk ni rɔ kɛ ko̱r mi ci pa̱ny kɔn cup thi̱n. Kä ci gaat kɔn te thi̱n ko̱ gaat in li̱w kɛ gaat kɔn kɛn gaat gan kɔn tha̱a̱ŋdiɛn. Gaat tëk coma. Kä ce̱t min ci ri̱t mi naan tëk tuɛt kini jɛ kɛ riɛt ti gɔw. Bana plan mi ciet ni mi cieŋ dhol wut kɛ mi ŋa̱th kɛ ni wän mi tekɛ wec. Bɛ tuɔth in dee guic raan wän bɛ nööŋ piny. Ɛn cɛ nhɔk ni ruac. Kä yɛn Nuääri diaal ruac mi liŋ a jɛ. Kä mi tekɛ mi dui̱r nɛy bä cua luäk päl kä nɛy i̱ kɛ ɣöö mun i̱ ci waw la duɔ̱ɔ̱r. Bɛ ce̱t ɣöö ruac i̱ dan i̱ ci nɛy kɛ näk. Bi kɛn ɣöö guic i̱ ɣöö kɛ kɔn ji̱ tɛ̈r in luäk nɛy mi tëë mi gɔ̱ŋ rɔ mi dui̱r nɛy luäk nɛy bä. Lar nɛy duɔ̱ɔ̱r ci nɛy luäk lɔ̱ŋ. Pal i̱ ca naŋ wi̱c mi thaar kä Maiwut. Yɛn Nuääri diaal ti ci kulɛ ben kä lɛɛnda kä Maiwut. Cakɛ yɛ nyuɔ̱ɔ̱r thilɛ mi ci rɔɔdɛ diw. Kä cakɛ ŋɔak diaal päl cakɛ ka̱m Kuoth. Mi thilɛ waw guaydan cäŋ cia yal kɛ bi na wä nyuuth thi̱n dil kɔn pur ni rupdɛ. A thil duel ti dee wä jek. Kɛ ɣöö ti naath thi̱n ɣän cɛ guaak ɣöö ciakɛ jek thi̱n. Kä cikɛ ti thi̱n kɛ lar yɛn kɛ. Kɛ ɣöö cieŋ waw cakɛ gɔl ciɛ tet kä ti̱ti̱. Ca päl in gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ in kulɛ wä kɛ Maiwut in dee kɛ rɔ bar kɛ jɛ wä kɛ cay. Duŋni ɣöö ci Kuoth kɛ moc i̱ triŋ. Kä dee kɛn tin thöp kɛn kɛ la kɛn pɛl ni gɔaa. Ci Kuoth kɛ moc i̱ triŋ. Ni kuɔk kɛ thi̱n ni kɔn ci ni nhɔk. Kum wa lath kä lath ci lath kualɛ go̱rɛ. Go̱r kɔn rɔ kärɔ ɛ pɛl kɔn ji̱ tɛɛran tin ti nhiamdan. Tin waŋ na kɛ chemical. Kanɛ ŋa̱c ɛ bɛ gɔaa. Kɛ mɛni dup thɛram bi wä rol buny ba kɛ gak in diaal. Kɛ banɛ jɛ wä nyuɔn kui̱c in go̱o̱r yɛn. Mi go̱o̱r yɛn rol buny banɛ wä nyuɔn thi̱n bakɛ jɛth. Kɛn ni kui̱c thuɔɔdan. Ba lat thi̱n. Wuni ɛn i̱ gɔaa ni ɣöö cieŋ ni maara ko̱ kɔn kɔn garan ci ruac in cä lat mi gan. In däman ani gɛy teni ciöt ko̱ manda kɛl kä guanda kɛl. Kä kɔn la community kɛl kɔn cieŋ wa wä yɛn cieŋ cany gar. Thilɛ mi lɛŋ ni jɛ kä yɛ kä thil mi dhal ni nɛy. Duŋni wee ca na dap ci easy mi yɛn kulɛ cɔl thɛ pɛl kä ni thɛ pɛl kä ni. Ɛ wee na ti kɛɛl gɔaa lɔ. Thil ca̱a̱ny in gua̱a̱ndan ti ti ŋuan dee nɛy lɔ jek mi ci ca̱a̱ny di thi̱n. Cäŋ gɔl kɛɛl gɔl kɛɛl kɛ ruaar dee rɔɔd diw mi cɛ ruɔd wuc dee nɔɔk. Dee kula rol in di̱i̱n nɔɔk. Kä ta̱a̱ thi̱n ɛ cia kul nhɔk ɣöö dee yɛn jek ni piɛl baaŋ. I̱ duŋ thilɛ nɛy dee tɛm dhal yɛ. Cia cu nɛn wä cikɛ yɛn ka jak rɔ kä cikɛ yɛn ji̱ kɛny rɔ. Ku ŋäc yɛn la dee cia lät kä nɛy. Mi ŋuɔ lɔcda kɛ kɔc ɛ bɛl nɛy kɛ. Gar dee yɛn ŋuɔt rep yɛn ti cɛ rɛn tɔrɔ. Kɛn te lät yɛn tɔ̱ yɛn kui̱ nɛy kɛ kɛ yɛn ci nɛy kɛ liŋ. Kɛ diw yɛn dee nɛy lat yɛn thɔl. Kä mëë jɛn ta̱a̱ rɛ̈ɛ̈k kɛl te kɔn thi̱n. Mëë jɛ rɛ̈ɛ̈k kɛl te kɔn thi̱n. Mi cam mi wa lat under table kä jɔk pathori thil nɛy pathori. Kä mi mi lat kɛ jɔk politician thil nɛy politician. Kiɛ mi lat kɛ elder thil nɛy elder. Kiɛ kɛ mɛn. Kɛn ti diaal tɔ guic nɛy ni kɛ kɛn diaal wekɛ result la wä bikɛ dak ni cieŋ. Thil duɔr yak lat cäŋ kɛl. Kɛ run diaal la nyuur kɛ yɛ ti bi yɛn kan kɛ cap ba naŋ kɛ nɛmɛ. Guic nɛy kɛ kɛ liŋ nɛy kɛ. Ci nɛy dee lat. Ci nɛy dee lat. Kɔn ji̱n bä a kɔn gɔl kɛl di dɔmɔr nɛk kui̱ci. Gat waydu, gat mɔlɛn, gat nɛɛru. Your colleague, friend mi gɔaa. Ciaŋ mɛn canɛ jek a bec go̱o̱li. Cikɛ kɔn bɔk rum ɛ yɛn. Cia jek a bec kä cakɛ jek a bec. Ɣöö ci gɔl jäl kɛɛl cɛ gɔaa. Kɔn Gaa-jaak. Kɔn Gaa-jaak ila ciɛ ti wi̱i̱ Nuääri. Kɛ kɔn cia lath in dɛ. Komi mi ci Nuäär ta̱c. Wä kɛ i̱ ti wä jɔk. Ɛn i̱ Nuäär, pek ni Nuäär wä ciöt i̱ cual i̱ Nuäär mi ci ta̱c. Kä Gaa-jaak ci riɛk jek. Kä kɛ ɣöö mi cual i̱ nyir ëë tuet. La daap ɛ lia̱a̱ kä la daap ɛ separation mi ji̱ rɔ nɛn. Kä kɔn ca lathɔ cɛ tin ji̱ Baibol bi ram nhiam jɔak kä bi ram jɔak la nhiam. Kä no̱o̱ŋ ŋu, no̱o̱ŋ kɛ nyir. No̱o̱ŋ kɛ lo̱k nath kɛ rɔ. Ɛŋu cakɛ lɛl, ɛŋu cakɛ dil? Thil ɛŋu cakɛ dil. Wanɛ kä ko̱r ëëdan, ko̱r ëë ca nööŋ wut mi cɔal i̱ Bol Ruac Rɔm kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Nhial Ba Tɔ̱a̱ŋ. Rol Gaa-jaak, ti rol Gaa-jaak ca däk, ca däk ni rol cieŋ waw kä run diaal. Ko ca kä gueny kä yɔm, thil ram ci yieth kɛ. Ɛ thɔɔc cɛ bi yieth kɛ mɔ. Ɛ kɛn lueek diaal kɛ ca kul däk kɛn bɛl. Cieŋ waw mi cikɛ ben thar pa̱a̱m a wa wakä naŋ kä ciɛr kol. Ca kɛ wä ri̱t kɛ luat tut kol nööŋ thar pa̱a̱m. Guay yɛ tekɛ thi̱n ji̱ nhial. Ka̱n kɛmɛ ni ŋun. Thilɛ mi cam kɛ. Li̱w dɔŋ diaal kɛ gaat ji̱ kɔc ji̱ nhial. Ɛn cɛn duɔ lɔŋ cɛn go̱r bɛr bɛr fi̱i̱n tëë cɛ la ruɔn idan. Cäŋ ɛ feeling tɔt thilɛ jɛ kɛ yɛn Gaa-jaak. Tëë cakɛ ŋa̱c yɛn cia ni lo̱k gua̱a̱th ci wä. Tamɛ ruac ca dee tɔp ram mi ci yɔt mi ŋut liŋ yɛn jɔwdä. Ki dɔɔ cɛ ti̱wn ɛ woc raan tuany laay bɛ kul ŋa̱c i̱ liŋ yɛn. Kɛ ciaŋ mi ci rɛ kɛn ciaŋ mɔ gal ci nɛ ŋa̱c i̱ cia ni lo̱k. Okay. Thank you. Cakɛ ŋa̱c cia ni lo̱k gal. I̱ tui̱t i̱ ci tuɔɔkɛ ro̱o̱lan kɔn Gaa-jaak. Can rɔ bi luäŋ luäk cäŋ can te rɛɛk. Ko̱rɛ ci ben ben gua̱a̱th mɛ kä pul dɛɛŋ inak ji̱ cieŋdan ci nya yam. Cäŋ luäk yɛn Gaa-jaak tëëkɛ cual kɛl mi ciaŋ wun cäŋ kula cual kɛl. Kɛ ko̱r mi ci nɛy ti 30 te wi̱c näk. Kɛ buɔ̱ɔ̱t ti bɛl buɔ̱ɔ̱t ti 40. Kɛ nɛ wäl ti ca töl ti ŋuɔk kɛ nikɛ. Cäŋ ɛ cual kɛl yɛn ŋun ŋa. Cäŋ kula cual kɛl ciaŋ wun. Tin la nyuuth i̱ nhɔk na rɔ̱diɛn cäŋ ci gak bɔ yɛn dɔ̱mɔɔr. Puɔ̱ny gak ɛ way of correction. A correction. Tëë mi cia lat. Ɛŋu nyuuth yɛn ɛmɔ min bia luäŋ. Mi cia rɔ bi mat la tet kɛl. Kɛ jɔw kɛl. Kɛ ko̱r kɛl. Kɛ mi̱eth kɛl. Bia kul jiɛn bia kul wä. Kä gaat nyaŋ mandun tin la pek man pek guan dɔɔndan. Ni gaat duany. Kɛ rɛw. Mi ci kɔr nhɔk ni cieŋdan in guamɛ. Tëë mi dee kɔn luäŋ lat gat. Kɔn ti tuɔl ti kɛ ji̱ cieŋda puc ni kɛ jɔw dhurɛ yɛn kɛ cieŋ ca cieŋ bo̱o̱k. Wiaa raar gar mat rɔ gaat gɛɛ. Kɛ jäpɛ ni mɛ wiaa raar. Ɛ kɛn ti ni ni jɔwdiɛn kɔn cieŋ waw. Yɛn i̱ ti kiiri yɛn cieŋ waw ti jɔw dhurɛ ti kɛ cieŋ bo̱o̱k wiaa raar mat rɔ dun gaat gɛɛ gar. Kɛ kui̱ jäpɛ kɛn mɛ kɛn bɛr. Ɛn kui̱cɛ mi di kui̱cɛ mi a guic mi guic kɔn. Ni yɛn mi luɔt. La mi nɛ ka duany. Cia ŋi̱c ni wee ɛ bɛr duɔɔr. Cieŋ waw bi a jiɛc. Kä cieŋ waw wee ci lɔcdiɛn tɛth di yɛn kui̱c. Kɛ min cia lät kɛ. Kä ka̱c lɛ luny jɔk ɛn kuɔ la nyuɔth ci na riɛ la ɛn ëë ca lat ti duer. Lo̱c in ɣöö ruac yɛn kɛ kä ciakä nɛk kä ciakä ciöl Nuɛɛr diaal. Kä ŋot ɛ kueth kɛ nikɛ. Mi betkɛ a thil ram mi ci kɛn ɛ yuat mac kä thil ram mi ci kɛn ɛ dɛp ɛŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ thi̱n. Kä ŋu cia rɔ jiɛc ɛ bia wä ko̱r bia ji̱ cieŋdan luäk. Bi kul jɔɔc i̱ kap ka nyuur. Mɛn ni Gaa-jaak ci wä te ci wä kɛ tin liŋ kɛn kɛn i̱. Kɛ ruac nath individual kun raan la thiec ci cia wä bakɛ kulɛ duɔth. Ɛŋu cia rɔ li jiɛc ɔ bia ma yɔt kɛ gan mandan gan mandan. Bɛ kulɛ jɔɔc cikɛ kɔn lo̱k ɛ tɔ gar. Ciɛ jɛn ku kuluk lɛ jek thin ɔ ci kɛn kɔn jek. Kula dual kä ɣöö bi cieŋ wak wä lɔ̱ŋ ŋak thi̱n jɔk ɛmɔ. Kiɛ jɛn ɣöö mi wäk nɛy wäk kä ro̱o̱ ci cieŋ wak wä thi̱n thom bak wä lɔ̱ŋ. Kä rɔɔth yɛn ŋuɔ̱t yɛn kueth yɛn ni thi̱n guic ni guic ni ni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn cieŋ na thi̱n ni kä Kuoth. Thuk duɔ̱ɔ̱r ca lat, thuk duɔ̱ɔ̱r ruac. Bi naar pɛl kä. Ce̱tkɛ min cä lat mi naan. Go̱r pathor kɔ mal. Cakɛ nhɔk. The same thing elder ni kɔ. Mɛ ram la kuäär wi̱c bä cäŋ ciɛ go̱r dee ruac kɛ naan a ruac. Ca nhɔk. Cual ni ja̱a̱ŋ. Kɔn i̱ ri ŋuɔ̱t kä thɔɔcda. Thɔɔc cieŋ nɛy kɛ yɛ. Yɛn Gaa-jaak diaal, yɛn diaal ci yɛn tekä yɔm. Ɣöö bi na ben tekä thɔɔc ku riɛŋ kä larɛ. Wä kiɛr ciɛ kɔn ciɛ wä. Mɛni lar nɔmɔ mi la Nuäär in kɔŋ a kui̱cɛ la kɛn wä gaat ma thiaŋ ni tekä pek. Kɛ kɛn la pek nath ɔ ciɛ kɔn lar rɔ biak wä. Gari. Wuni cua kɔn go̱r ti ca go̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci nɔɔr a liŋ a kuëër liŋ na rɔ̱diɛn kɛ ruac. Thilɛ gɔl mi dee liak kɛ ci ji̱ kɛ mi̱th kɛɛl, kä cikɛ weth kɛɛl, kä cikɛ rɔ luäk, kä cikɛ ruac kɛɛl. Ɛ cäŋ wä raan liak gɛkä dee jɔɔc i̱ kui̱ pɛlɛ. Liak ni nɛy ti jäl kɛɛl ti luäŋ duɔ̱ɔ̱r kä car rɔ kä bi li̱w kɛɛl kä ruac kɛɛl. Kä la liak tɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti cia lat ti wuni ciek ti gɔw. Cɛn kɛ guic kɛ ti gɔw. Mi ɣän lar yɛ mɛmɛ. Yɛn Nuäär kɛɛliw, Nuäär kä ŋuan ca kulɛ ben cɔl Nuäär yɛ kɛl. Gɔl la kɔn cieŋ waw. Wai mo example i̱. Ci tekɛ ŋa̱a̱ni. Ci dee mi ti cieŋ waŋɔ. Kä gaat bishop. Kä cieŋ liɛth. Kä ci dee mi ti cieŋ yɔlɔ. Kä cieŋ liɛth. Ci dee mi ti cieŋ lonyɔ. Kɛn dhor da̱ŋ diɔ̱k ti cä kuɛn kä kɔn ji̱ kɛny. Mi yiëë cieŋ lony. Cäŋ lɛ la gaa jiök diaal a ci kɔn ji̱ kɛny. Dee lo̱k la wat. Cieŋ lony rɔ mi yiëë kɛ yɛn gaa duany diaal. Kä mi yiëë cieŋ yɔl kɛ yɛn gaa duany diaal. The same thing cieŋ waŋ. Regardless. Kɛ yɛn ji̱ kɛny diaal kɛ Nuäär in kɔŋ kulɛ yiëëth kɛ duel kɛl ni cɔal i̱ cieŋ waw. Ɛn lat jɛn ni ku bi yɛn dhɔran ŋa̱c yɛn lat ni ti ni ti. Ko kɛ ni ti kulɛ ce̱tkɛ waw. Then mi wa jiɛn mi wa ben yɔ kä yɛn gaat dinɛ. Cieŋ tiaŋ kä yɛn lɔw kiɛ cieŋ puɔl kiɛ cieŋ nyar kuac. A ci kɔn ji̱ käny di thi̱n cäŋ lɛ la lɔw kärɔa. Yieth cieŋ tiaŋ kɛ lɔw kɛɛliw. Kiɛ yieth cieŋ puɔl kɛ lɔw kɛɛliw. Kiɛ kɛ cieŋ nyar kuac kulɛ yieth kɛ lɔw kɛɛliw. What do you think? Dee lo̱k la wat. Kamä ni example mi bi kulɛ lɔcdun. Kɛ ni ri ŋuan kui̱c kɛn mi lɛ rɔɔdɔ kui̱c kɛn wä pek na thiɛ pek ni di. Kä mi wa ben kä Pan Jak. Gua̱a̱th ɛmɛ ni di ce̱tkɛ nyaŋ. Kä gaat gaŋ wɛɛr. Kɛ ni di ce̱tkɛ cieŋ kuac bo̱o̱r kä lak. Ram kɛl kɛ kɛ mi yiëëth kɛ ji̱ Pan Gak diaal. Dee yɛn guic dee teri. La kɛn thiäŋ kɛ gak wɛɛr mi yiëëth kɛ kɛn da̱ŋ diɔ̱k diaal. Kɛ pek kɛl mi cië mi ti cieŋ kuac bo̱o̱r kä lak kiɛ cië mi ti nyaŋ kä gak wɛɛr. Dee yɛn guic dee teri. Mi wa jiɛn nyɔk wa kui̱ kiɛɛr mi kui̱ kiɛɛr an mi. Di yɛ jiɛk ciet kɛ ŋa? Kä Bentiu wi̱ni mi yieth nyɛɛl. Nyɛɛl kä nyuŋ. Mi yieth ɛ ji̱ kɛ cieŋ diaal. Kiɛ bul gɔ̱a̱k. Ala gɔ̱a̱k kä bul. Kɛ tekɛ guäth rɛw ɛ kuac kɛnɛ gɔ̱a̱k. Mi yieth kɛ dor da̱ŋ bärɔw diaal kä Bentiu. Kiɛ nɛy ti̱ti̱ ti la cual kɛ ti cien dɛŋ. Kä lɛɛk mi yieth kɛ dor da̱ŋ bärɔw diaal. Kä Bentiu dee lo̱k la wat. Ku kɛ kɛn ɛn dor kɛɛl jɛn dee kulɛ ciɛ kɛ cieŋ waw kiɛ dɔ̱ŋ dɛɛl kulɛ ciɛ Gaa-jaak. Kä cu cieŋ waw yieth kɛ yɛn nɛy diaal kɛ pɛth da̱ŋ rɛw thil ram riet kɛ Nuäär diaal. Ca dɔŋ diaal näk. Ca mɛn näk. Ci dee kiɛn thuɔ̱k kä thil gɔaa wek thi̱n. Kä la yɛn a cɔɔl i̱ a pɛr yɛn jiɛn jɛy kɛ na ram leny ni jɛy kɛ kɛn ram mi wek kɛ wek kɔak kɛ ni jɛ. Yɛn a cɔɔl i̱ cieŋ waw thiay. Thiay ni cu ni kul thiay wä ni ni kɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ Pagak tëë ja̱a̱ŋ dee yɛn piar jek puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ biɛl ni yɛn mi ci nɛy lɔ. Jath kɛ dee kɛn mec tëë cakɛ jek. Kɛn nyuuth tɔ. Kɛn nyuuth tɔ kärɔ. Li̱w ni gaat Nuäär tëë kat kaat tëë ji̱ dec kɛ tëë jäl kɛ can. Kɛ ti gaat Nuäär kat kaat thi̱n ti dholi Pangak thi̱n kä ti dholi Lɔɔkä thi̱n. Kɛ kɔn dholi Ji̱kɛny. Kɛ kɛn guɛl cieŋ waw tɔ kärɔ̱diɛn. Thil ja̱ŋ di jiäk cäŋ kɛɛl ni kɛɛl ni kɛɛl. Mɛmɛ cɛ thuɔ̱kɔ. Cäŋ ram ca bil jɛ mi ca kulɛ bil jɛ di jɛ jek. Tëë ja̱ŋ i̱ ma yɔt mi ci nɛy mi luäk kɛ ɣöö. Jath kɛ dee kɛn mec nyuuth tɔ. Kä luäk nɛy ni la̱a̱c. Gari. Cä duɔl lar mi naan yɛn Nuääri. Cä jiök mi tëëk duɔɔr mi dui̱r cieŋ waw. Cua luäk pɛl ku kɔn ci kɔn go̱o̱r ti ram bet ɛ gɛk. Kɔn Nuääri. Ci kɔn go̱o̱r ti ram bi wi̱t lath kɛk. Kɔn generation mi ti kuoth kɛ mi lotɛ mi pen kɔn dap ba kɔn dap kä generation dee kɔn. Ŋäcɛ mi lotɛ ku thil mi no̱o̱ŋ kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a thil ɛ purpose. Luäŋ ni wä di kuän thöp kɛ contribution. Luäŋ ni wä di duɔl lar wi̱c kä mi lat kɛ bɛ na tɛk bi jiɛɛd a woc. Luäŋ ni wä di ko̱ tɛk bi gaat kɛ mɛn kɛ dɔŋ gaŋ. Luäŋ ni wä di mi cam wä ni wä guanan kɛ ta̱a̱ juri. Mi ŋäc thok. Ti kuoth kɛ mi lotɛ ni pen kɔn dap kä generation ti wal. Cɛ go̱r ti do̱r dɔ̱diɛn. Kɛ clan kɛl mi dee wi̱cdɛ te gek. Mi tëëk mi dueerkɛ raan la ja lar ba kulɛ lo̱k ca riɛt ɛlin. Kä yɛn Nuääri wuni yɛn lar a cieŋ cany duɔɔr. Ruacɛ mi ci ni lat kɛ wä tëëk mi dhal nɛy. Ci wä tëëk mi tiam nɛy kɔn cieŋ waw mi lat nɛy ruacɛ mi kɛ jɛ mɔ. But ci nɛy kɛ go̱r kɛn tɔ̱rɔ. Ci nɛy kɛ go̱r. Mi la mac nath riɛtkɛ. Dee yɛn ŋa̱c ji̱ cakɛ nhök nyuɔth. Kar ji̱ cieŋda dee yɛn ŋa̱c ji̱ nhök cakɛ ji̱ nyuɔth. Mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ. Ɛn gua̱a̱th in ti kɔn thi̱n in ta̱mɛ. Jɛ la backbone Nuääri mɔ. Mi thil ɣöö Bentiu. Mi thil ɣöö Central Nuäär. Mi thil ɣöö Lɔw Nuäär. Kɛ Ji̱kɛny. Mi ram mi la gua̱n tɛɛran ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. Ɛn border ti kɔn thi̱n. Mi kua ti cin ti̱ti̱ kua kɛ create ɛ bi dhɔr jiɛɛk nyɔk. A weni nin gui yɛn ɛ banɛ wä thi̱n kɔn wɛrɛ. Mi canɛ dee luäk ni ram mi cuc. Kä mi wee ca na dap kɛɛl nyuuth ti ŋuanɛ. Ciɛ nyuuth jɔw kä ruac. Ila raan riɛt. Kä ciɛ nyuuth wee raan moc mi cam kɛ. La ka nyuak kɛ mɛ lia la lia daak. Ba lia daak kä garam. Bɛ kul nyuɔth ɣöö nɛnɛ ca kɔn dap kɛɛl bɛ kul a pual cɛ bi lɛ la happy. Nɛy ti ca näk nɛy cikɛ nɛy ti thiak. Pal nɛy ti jɛn ba kɛl in kɔn lar ti nak ko̱r ti cir mi ti Nuɛr diaal kɛɛl. Nɛy ti cia bi näk nɛy yɛn Nuɛr diaal, Nuɛr kä ŋuan. Cikɛ nɛy ti thiak. Duŋni ɣöö bɔlɛ nɛy duɔɔr pɛl mi kuc ji̱ cieŋ la jɛ lɛ cɔl thiak wecɛ kä cirɛ thiak pɛl. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Kɛn ti cin ti ti kɛn go̱o̱rä dee kɛ lat. Dee kɛ lat yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Ɣän yɛn larɛ cieŋ cany duɔɔr. Larɛ kɛ duɔɔr. Nɛ mi mi wä rɔɔd loc a bakɛ kɛ kiɛn ka̱n thi̱n. Ciɛ bi ciɛ kɛn gua̱a̱th la kɛn riŋ jɔw dhur ɛmɔ riŋ kɛ ro̱l bunyni i̱ bi na lɔ cuɔ̱ŋ. Gɛl i̱ kui̱c kɛl in ci kɛn ɛmɛ kɛ bikɛ riŋ thi̱n bakɛ riŋ thi̱n kɛ kɛɛl. Mi wä rɔ nyɔk tuɔk bakɛ riŋ thi̱n kɛ. Kɛ kɔn buny kɛ kɛɛl kɛ kɔn Sudanese kɛ kɛɛl. Bakɛ riŋ gua̱a̱ŋ go̱o̱r kɛnɛ. Kɔn ci ni go̱o̱r bakɛ liak ni ro̱o̱da kɛ gua̱n lenda kɛ ŋäc ni luaŋdɛ kɛ ŋäc ni gɔɔydɛ. Ci gua̱n lenda kulɛ thia̱a̱ŋ kɛ hatred. Mi kui̱c ni mi no̱o̱ŋ mi ciɛ nɔm. Kui̱c ni mi no̱o̱ŋ mi ciɛ nɔm kä jɛ. Kä ciɛ dee mi luäŋ ɣöö kuäth nɛnɛ. Kä cɛ dee mi ri ɣöö nɛnɛ mi cakɛ nyuur kä tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ den te tëë ci nɛ kɛm cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn dee nɛ ka̱mkɛ. Ci kɛn go̱o̱r ruacni kual yar ŋɔak. Kä lar ni jɛ kɛ ja̱a̱ŋ cieŋ pɛl kɛn ja̱a̱ŋ ni ja̱a̱ŋ go̱o̱r ni pany kɔ i̱ kɔn ja̱a̱ŋ. Kä ŋu lɛl yɛn go̱o̱r dee ni mi go̱o̱r yɛn wä wec kɛn wec. Kä ŋäc yɛn cieŋ wä gua̱a̱n tekɛ thi̱n mi wec kɛn wec a cɛ jiɛɛn kä kum. Kä a i̱ wä wec mi thilɛ jɛ thi̱n. Kä Nuääri kä ŋa̱a̱n yɛn liŋ wä cikɛ ji̱ dhɔaar yɛn duac mac. Di jek a waat kä di jek a kuba. Kä di jek kui̱cin. Mɛni in rɛy gan duany kä mëë tëë thi̱n. Kɛ yɛn lot yɛn jɛ la thuɔ̱k. Ɛŋu pɛl yɛn pakä mi lot yɛn jɛ ni. Cia go̱r ko̱r wä. Ɛn yɛ wa. Ni̱n dee nyɔk ma tin yɛn gaat kɔ tin tekɛ muk. Ti pay ro̱diɛn jek ti. Thil ram ba ciöt rɔ piɛl. Ŋa̱c kɛ yɛ. Thil ram kɛc kɛ yɛ. Ɛn ɣöö what is going on? Lät yɛn piny table mɔ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣöö kɔɔth beni ŋa̱c kɛ jɛ. Individual dhɔrɔ kɛ dhɔrɔ kɛ dhɔrɔ kɛ dhɔrɔ. Yɛn ni ci tin ci rɔ group. Thil ram kɛc kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn in kui̱ yɛn li kui̱c ɣöö nɛnɛ. Ɣöö ni lat ɛmɛ. You never know ɣöö dee wä nir dɔm. Ci ŋäc. Gari. Kuoth in te nhial in ca kɔn. Kä ca cɔl ni thaar. Kä mac wut. Ma li ca guok. Ci ni go̱r tëëk mi dëëk lɛl thin. Kɛn tɛmɛ ni ca däk ɛn jɛn ca bro. Kä Kuoth ciɛ cɔr kä ciɛ miŋ. Kä liŋ kä guicɛ. Dhal na ɣöö wa ca liŋ mi ci wee Kuoth dee wee i̱ yuey kiɛ yes. Nhökɛ. Liŋɛ kä guicɛ. Ŋäcɛ ɣöö ŋa̱t tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋa̱t tëë duer. Thil duɔ̱ɔ̱r kui̱cɛ. Kɛn lät yɛn kɛ tiɛ. You never know ɣöö dee dämaar ɔ nir. Lät i̱ jɛ cië tëë kɛ ni di guici. Kɛ mi ci nyirɔ ki mi go̱o̱r mɔ rol ka jak jiɛk. Dɔɔ jɛn bi ŋak wä jɛk a bɛcɔ. You never know ɣöö ŋa bɛ nirɔ. Ŋa̱c kɛ yɛ gar. Ca yɛ kui̱c ŋa̱c kɛ yɛ. Yɛn group in ci rɔɔd rial kɛ in pay ni mi lat ŋa̱c kɛ. Individual dhori ŋa̱c kɛ yɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak ŋak ŋa̱c kɛ. Bi thil ram bi ciöt rɛ piɛl. Ruac ɛmɔ dee lat yɛ. Yɛn cieŋ guaar. Dee lat yɛ. Ram in kɛɛp jɛ kɔ puɔ̱nydɛ ɛ kɛɛp tuny car cieŋdan. Kä yɛn gaat bɔk. Ɛŋu dee kulɛ met jiɛɛk ɔ. Ram la dipiti kä Maiwut ɛ gatdun. Ɛŋu dee kulɛ met jiɛɛk ɔ. Yɛn bä ce̱tkɛ ruac i̱ ca lat kä live video pay wä. Ɣöö yɛn 99 kä ay ɣöö ci 99, 100%. Thil ram kui̱c ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɔn kɛ kɔn cieŋ kɛɛl gar. Ɛn in yɛr kɔn kiɛ bi kɔn ja nan lɔŋ jakä yɛ cɛ tekɛ ni. Kɛ ɣöö mi guic yɛn ɛmɛn tamɛ. Thilɛ gat cieŋ ca nyi te kɛɛl kɛ cieŋ waw guam. Kɛn jäl yɛn kɛɛl kɛ gat cieŋ waw wanda. Ti jäl yɛn kɛɛl ti nyoth ɣöö kɛ ŋäc ŋäc ni ɣöö kɔn community kɛɛl. Gak kɛn ni ɣöö dhɔr dhɔr kɛɛl. Kä ciakɛ muc ɛ value kä jäl yɛn kɛɛl kä gak kɛn ni. Tin lat yɛn kɛ liŋ ni. Ciakɛ muc ɛ value. Kä kɛ nɛy ti moc ni yɛ kɛ priority. Ti moc ni yɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱m. Ti bo̱o̱ŋ ni kɔn ci mandiɛn ci min jiɛk lɛl kɛn buɔ̱m mi gɔaa. Ku jɛn la dhɔr mat kä ci yɛn kɛ moc kɛ value. Ce̱tkɛ na. Tɔ̱tɔ̱ gɔwɛ mi guic yɛn ŋɔk ti ji̱n rɔ. Ɛ kɛl ni di yɛn kulɛ car wi̱cdun bä ku kä naam jäl kɔn kɛ ji̱ cieŋ diɛn ɔ gar. Mi kɔn den ɛ car kä mi cieŋ kä dee kɛn car. Kɛ ta̱a̱ la na puɔ̱c kɛ jɛ. Kä nyuuth ŋäc ŋɔaani. Kä mi jäl kɔn kɛ ji̱ cieŋ diɛn ɔ gar. Ni nɛ mi ni kɛ guic dan. Cieŋ lɛ la cuɔ̱ŋ kä kɔn pal ni jɛ ciaŋ wä gɔɔy. La na guic jɔɔt mi cir yɛn. Kualɛ nyuɔth yɛ mi te kɔrɛ bɛ. Ɛŋu dee thil lɔ. Ɛn ni min tekɛ yɛ jaak ni kɔŋ. Ɛn ni mi rɛ ni kɔŋ jaak yɛ. Ɛn ni mi ŋäc yɛn ɛmɔ dik yɛn ca ŋäc ni kɔŋ yɛ. Pɛl piny kiɛ biɛt. Ciɛ thil pɛl kä ciɛ thil ŋäckä duɔr. La go̱r ni bi ciaŋ gɔaa. Ruacdä di̱t kä Nuäärä tin kɔŋ tin kui̱ yuɔ̱ɔ̱ŋ wulä rɔmɔ. Jɛn gua̱n di̱t thi̱n cɛ di̱t kä yɛ lɔ̱ŋ. Dee kulɛ nyuɔ̱th ni ɣöö tin lät yɛn kɛ ciek kɛ gɔw kä cakɛ thiak ɣöö bakɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Tɛɛr nɛy ni ɣöö ya kɔn dap kɛɛl ŋa thil ni mi dhal ni. Tɛɛr nɛy ni ɣöö ya kɔn dap kɛɛl ciaŋ mɔ jek yɛn ɛ bec kä jek ni ɛ bec. Kä kɛ ti thil luɔt ti dee lat ni kɛ dee naar pɛl kɛ. Cikɛ ti dee kɔn naŋ ni kɛ kä ti cin tɔ̱tɔ̱ bikɛ naar yɔr. Kä lat kɔn ti ci pa̱ny kɔn ti thi̱n. Ji̱n gɔaa ni ɣöö mi nani lat ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r na ɣöö gɔɔykä. A dakä ni mi dee naŋ na jiɛɛkä. Mi dee naŋ ni na jiɛɛkä a dakä. Ɛ bɛ gɔaa. Kɛ ji̱n ci puɔ̱nydu bi ti thi̱n kä ci gaatku ti thi̱n. Kɛ kɔn ni ruac ti cäŋ jɛn wut mi dee ti ko̱r ni tɛm piny mi ci ko̱r nakä ni wec piny. Cɛn dee riŋ gua̱nan kɛ dee wuɔr thɔl. Dee ti ko̱r mi nakä wec piny thi̱n jɛn dee ti thi̱n. Kä mi ŋi̱i̱c jɛ ci bi ti thi̱n a ti ro̱l rɔ̱diɛn bä kä ci gaat ku tin dee ko̱r ti tɛɛr cikɛ ti thi̱n. Ɛŋu nɛ kɔn ɛ gaat nath ɔ gar. Kɔn ruɔ̱n mi dhini kulɛ ben thil luɔt thi̱n kɛ generation it. Rol yiath jɛ, rol lan di kɔn thi̱n, rol gan kiir mɔ. Yiath jɛ, a ba ben dap ni bɔy lɔc ni thi̱n. Kɛ generation da̱ŋ ŋuan ti bi mëëdan. Cuɛt cuɔɔr kɛ ni thut kɛ la jak kɛ ŋɔm piny kɛ kɛn dor ti ɣöŋ. Ba ben dap ni bɔy lɔcni. Cua guɔ̱ɔ̱r ma ker kɛ ga ruam bɔ. Cu ku la dor mith dor dee ni kulɛ ben weakness, dee ni weakness. Rik diaal i̱ tuɔɔk guamɔ. Ko̱r buny mi yɛn liŋ. Ëë cia liŋ ëë cia lat. Ɛ Pastor John Jɔw Tut Malɛɛk. Palɛɛk. Kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee raan woc thi̱n kɛ mat mɛn mi kui̱c raan. Jɛ ruac yɛn in cɛ lat. Riɛk i̱ dan ci loc cieŋ waw, cu cieŋ waw näk ni kuɔr wi̱n ni darɔ kɛ cieŋ kɛl. Cɛ cieŋ cany näk nɛ rɛw. Inɛk dɛŋ ku luɔ̱ŋ thi̱n. Kɛnɛ ril kaŋ. Tëë kɛnɛ ŋaak buɔ̱ny. Dee kula jɛn dhi cin mi dhi cin wä wä nɛy ti luɔt thi̱n. Ku thil Gaa-jaak ci tɛr. Ɛ kɛn cieŋ kɔl mut tëë kɛn lɔk buɔ̱ny lɔ ŋak. Kɛ ji̱ nyin i̱ guil. Cu wi̱i̱ wä näk nɛy da̱rä. Näk ni cieŋ wä rɔ tëë yieth kɛ buɔ̱ny. Cu ku la jɛn dee cin mi dee cin wä buɔ̱ny thil luɔt thi̱n. Ti cin tɔrɔ ni ci naath yɛr rɔ̱diɛn. Thil dhɔr mi thil luɔt kä Nuäär kɛ liw mi lat kan kɛ luaak thil Nuäär puɔn Nuäär. Thil Nuäär puɔn Nuäär. Dee na leny rɔ kɛ wec kɛ ɣöö mi tiam ni ti kɛ ŋuan. Kɔn bä ci ni dee lar puɔn ni ci ni puɔn ni. Yɛn ciem bä gar ci ni puɔn ni. Dun wä mi naŋ ciaŋ kɛ riɛt mɛ mil na yieth kɛ jɛ la kɔn jiɛk ni riɛt. Mi ci riɛt jiɛk bi riɛt kulɛ piith. Mɛm bikɛ cop kɛ riɛk tu. Raan mi cieŋ cɛ ji̱ joc cɛ puɔt ni ji̱. Di cap dɔŋ ŋut jek bi rɔ rialikä. Puɔt in cɔal i̱ puɔt mi ci raan ni puɔt. Mi lat yɛn duɔɔr la mɛɛk ni mi jiɛɛk bi wut teni ji̱n kɛ duer. Cɛ ji̱ puɔt mentally. Jɛn puɔt in puɔt. Mi la wi̱i̱ lat duɔɔr yɛn raan bi wut tekɛ duer a thi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi win. Mentally cɛ ji̱ puɔt. Puɔt ji̱. Kɛ ŋu ci duŋ an ŋic ŋɔ. Lot ni ŋu no̱o̱ŋ jɛ la ŋu. Kä tuɔɔk ɛ di bi wä guut di. Kä dee cä bi di ɛŋu biɛ luɔ̱ŋɔ. Mi cik luɔ̱ŋ ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ bɛ ji̱ nyan. Ɛ bi wä mɛk ni duer nyuuth wä kui̱ pɛl. Bi ram mɔ ji̱ puɔt ram mɔ la cuɔ̱ŋ win. Ji̱ la puɔt. Ɛn yɛn cieŋ gua̱a̱r. Tɔrɔ ni. Kɛ kɛn din go̱o̱rɛ dee tac. Kɛ kɛn din go̱o̱rɛ dee tac. Kɔn nɛy biɛt kɛ gua̱a̱th bɛɛr. Nɛy biɛt kɛ gua̱a̱th bɛɛr. Yɛn cä lar mi daan. Yɔ bi ni ci ni duɔ lar bi raan dee guic bɔ ci kunɛ ignore ci buan jɛ. Kɛ yɔ raan ruac ɛ kut tin kula problem ni lat kɛ ti di ci kɛ dee tini. Bɛ dee jɔɔc ci lat kɛ duɔr kɛ yɛn yɔŋ yɛn nɛy kɛ ci na pɛr. Tɔr jek ni kɛ bɛ gar. Car wi̱dun gar yɛn gar ri nyɛ ko. Car wi̱dun. Mi lu rɔɔdɛ di cu pek ŋuam. Cɛn mi wee lɔŋ. Mi ji̱ ram mi dɔŋ kɛn liŋ ni kɛ tuk dɛ min cɛ tuɔk jɛ. Ɛ kɛn tin dee tac kɛn ti cir kɛn tɔr mi. Kor mɛ mi ci benɛ. Kɛn ɛ ben kɛ luɔtɛ. Kä yɛn ni ri ci nɛ mɛ lat. Tin cä lar mi daan tim pay rɔɔdɛ jekɛ kɛ yɛn kɔɔth kä mi ci tuɔɔk. You never know. Ku thil gua̱a̱th raan. Di te wat thin dee ji̱ wä jek kɛ gat waydu. Dee ji̱ jek kɛ gat muɔl lɛn. Gat nyimuɔɔr kɛ gat nɛɛru. Kɛ dɔ̱muɔɔr kɛ gat guur ni thar gɔaa. Kä dɔ̱ma cɛ wut ŋic dee ciek nɛk. Dee nyimuɔɔr jek kä dee muɔɔr jek kä dee ciek dɔ̱muɔɔr jek. You never know. Di kulɛ bɛl ŋa. Kɛn wä bi dhɔr jiɛk. Kɛ mi gɔw tekɛ mi ciɛ nɔmɔ. La ŋɔak rɔal. Cuɔ ŋuɔt gua̱thnikiɛn. Kä la bɛl jiɛk jiɛk jiɛk. Kä ci dup bil te thi̱n ci na bi jal. Bi kulɛ bɛl ŋa. Kä mi gɔw tekɛ buɔth a thil mi cam kɛ bi juey tuɔɔk. Kɛ ti diaal lɔ kuak pɛr ben kɛ tet human. Kuak pɛr ben kɛ tet wä ci duɔɔr bi wä kä mi jiɛk mɔ. Mi ba yi kɛ la duɔɔr naŋ kä min bi jiɛk ni jɛn. Cieŋ dit pɛl bɔ lɔŋ. Tëë mi tɔr tekɛ diw rɛc mi. Ɛn bɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mɔ.